Hello, Mising régam. Ngo actually Majuli sé dung. Ngo arík kangkolo gídung. Actually, arang gatkan kabong. Arang kangkolo dung, édíko léngkanaji no video sém kalíktoka. So arang so ngoluk arík majot do pér pittak. Actually, kali ko jagga, hor amdang arík itomang. So, pér kin kangkan mulai lung. Nol kabe rupa. So ngo édíko léngkanaji video so ngo léngkan talagiye. Hor kébéla ngolukké kuli ko bésing gírak. Actually, ngoluk kakílok burro, ngokké pin kakí pila pila ngo ajonpé jonsula dung. Tobong, édé ngolu amkuli dé. Kangkan. Tapi besi aja mana bilang saya rasa, kangkan kangkan ona paling kantel giye. Ngong giye, ngong giye lagi mara. Yang porbagat kayaknya bong, amsé baru. Besi yang mai kama bong. Bahut din ko lagi mai aru 3-4 dinor pisot gatkaiye bong. Angkuto édíko kangkan dang ngoluk amsé. Actually ngo sini arík sém ipatoma. Ngoluk kakí bulu tractor arík ngoki dugela, gor arík dugela. Arík sém ita, ngoluk kakí bulukké amo sé, bilang ngoluk ité tak. Kangkadok, kangkan amkuli sé. Loikojit ko. Édé ngoluk kotia pari kore ka actually ro amnane toma. Édé ngoluk kotia pari ka botoko. Édé kotia pur gute amongém lengan nalato. Krishna. Ha, kuli ko, nolu arík do kolon? Okolo? Kibat to de. Puspa puitobong, bulu amsé, kuli kom kane, bulu am dire. Kangkan ola dung. Ngoluk tight kom paye. But tight, ampil tight kom, am gap do bona. Kangkane bulu, kuli ko lu am. Ada kangkan dan, kal kuli ko lu lagi rakku. Kin gela tin, kin mana. Kela, ale itu suka emang. Supa, video sé sogolo mo ebong. Nolu video sé kapé katoji. Share bilangka, ebar ora kom. Bilang. Channel ém subscribe panam mitpan siyoka. Amkuli sé comment panam sém. Kapé idak di comment bilangka amkuli sé. So video sé ngolu ido ngolu. Mala bye bye.